Laughing Leos Bianong! Programa apakaburay-rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat agdumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy magbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asung batkan solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong. Manipod iti orihinal apan ang isurat ken nasariwawat apanunot ni Fernando Obado. Ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Naimbag ngal daw, rabii, wenno oras yamin, kalafing kadrama, kabianong bianong. Intay man pa iwak ni tandagitinay, kablaaw sa kabangin tayo, biding-bidingin, kas kada sukil-sukilan day, surat dito na pagayam. Shout out ken ni Rowena Zambrano dita Singapore. Shout out kadagiti papagayam tayo ditanay Inabaan Sur Rosario La Union Purok 1-7 ng runa nilakay ko Ador Manangan nagtao dita kini Carolina Villanueva Manangan iti Doha, Qatar. Shout out ken ni Jesus Adriel Primero watching from Poland, Europe. Love you all my family Primero. Shout out ba nung biyanong kinipapangko Zalde kan manangko Sally akala na dumdumngeg dito Laughing Leos Bianong from Elizabeth iti Kanarang Victoria Tarlac. Makablawan ti Velasquez family ti Gapalkawayan kan family Sawit. Kastamutan ti Agbayani ti Manawag Kawayan City Isabela nagtao dito ni Marjorie Agbayanay. Bueno, ti surat ngayon tayo ikan biyagita kat naggapo kini pagayam Billy iti Cagayan. Kastoy man ti surat ni Billy. Ken ka Mang Bianong na imbag nga oras si amin dita Lady L Productions ken Lady L Channel. Awagan naklakuman iti Billy. Nakapagsurat taktakayat kuman na denggan ti kapanunutam, kalpasan ngayon kay drama dahi ti pakasaritaan, may papan ken ay nanangkaw. Naggagat ti inak nga agmula-mula. Sana pulos ang makatal na iti unag ti balay. Basta da makita na abakante iti lote mi, kaday talatan agitugtugkel iti bukbukel. Well, anya pa dita mabalin na nga imula ti kukuan na. Kastoy man nga irogig to'y salaysay ko, Mang Bianong. Tatang, ayan ni nanang? Ay kita mumlatan ano sa dino ti ayan na. Kat no nagbara di tarwar. Imposible nga da ditang agkakainaran agmulmula. Saan ngagmulmula? Agdaldalos iti mulaan na. Anya? Di talatan ti kukuan na. Kasta saan na pulo sa mapudutan. Taorin no nagbara ti panawon kat adda di teror nga gagaik. Kano nalabasan ti kinangisit na, tadi mo ngamin pulos makatal na. Sabagay, kanayon mo't amalibre tinatnatong asidsidan tayo. Ta, nagadot, agduduma amulan ni nanang. Tunggal adda makita na abukal kat idulin na. Kalpasan na, imulan na. Iso asan tayo mo't na may busan itinatang adang-dang-dangan. Day tamat ti pagsayaatan na, ngem nagadumot dagiti agdadawat asadot adi daam mo ti agmula. Maayatan da iti mula ni nanang mau, kalpasan na, dawaten damag. Nagbadi ti kastang ugali ti tao. Di talatan agdawdawat ti kukuanda. Ngem di damot kaya tagbanog. Makapaluksaw nga rod, imasen da ti mula ti sabalay.
Ngam di damat agbanaw nga agmula tapno adda kumamot apitan da. Awan babaen ti kasta akita ti tao. Nanang, gusto dahi ta na panaggagay kayo. Nagbara. Aglinong kayo mo ta. No aglinongak, anya ngay timal pa sa trabaho. Ituloy yu dahi ta intong lumnakan dya init. Ay na, basit ti matrabaho, no orayak pa'y lalumnak dya init, sakbay nga irugik ti agtrabaho. Saan mo't ngay kakamakam dagiti imulayo dito daldalusan nyo pagmulaan nyo? No oray pa'y, may mayat matlaang numalpas ko adagos na ito'y. Tapno sa bali manan ti aramidak inton bigat. Apag iso madalusak da ito'y nulumnakan dya init. Isuntumoton ti panangimulak kadagiti bukbukol tinatang nga inururnong ko. Nagadon ti mulayo nanang. Agduduma pa dagiti mulayo. Kompletong tinatang iti kanta abay kubo iti parangan tayo. Nagmayat to payakit kitaan. Makapasalibo kag itirik na. Organic dagiti mulak ko naman. San tayo pa na masapsaparan na sidsidaan. Isong adda pa yung may agatang dito eh. Kat di mayat tapno adapay kwarta. Umay kayo kiti naglinong nanang. Tada meriendang inlutok. Kakaison a day off ko iti trabaho. Iso ang nagluto akiti merienda. Madamdaman ton. Ikanaklaangan iti nalamiis ama inom. Alangarod nanang. Tamang igag dito iti danong tinyog. Nga hindi kakiti yelo na. Tada yung kahit yung may paglinong dita balay. Agasam ngay dagitan nagadaw abinuras mo abo nga tinateng mahubakait. Nagaduga road. Saan tayo amasidsid ada ito'y? Iso nga inkaila kumankit day. Tapno ada kasukat na maigatang iti sida wenno karne. Taag sida tayo man mo't iti karne sag paminsan. Wen aday talaga yam. Sige nga raw, ta siya kung timapan mangilakaw. Nanakandra, umayak man. Ha? Ni matom day jay, ti adda di ta krusayng. Eh, wen nga road. Nanakandra, Dumanon kalatan barok. ang mga nog kagatoy aso yo. Mabait laang barok. Orayan naklaang hindi tarwar ti inaladan. Ta ang mga nukamatan na kangagpay su di aso. Anya ti maipay ko, Tom. Nakaumay ka man. Iko ngamin nana. Kung nani bakit ko makasidsida iti presko anatang. Nakita na tinagada abunga dagiti natang niyo iti paraangan niyo. Kan iti bakanti alote yo. Ay, kastaya. Numawat ako may iti bunga dagiti natang niyo nana. Oray no jay kamatis kan tarong laang. Ay, uwan nagadumot ti bunga dagiti kamatis kan tarong ko. Ay, tinasaya at mga lakalaangan ijay binuras ko. Kaburburas ko launay ka. Kasta ka din nana? Nagsayatan niya eh. Sige man nga ron, tatalaga makapangpangan unay ni bakit ko iti presko anatang. Ni bakit mo kadilaang ti makapangpangan? Oray siyak matan anana. Isang agyaman na klaunay no padawatan dak. Naglawa mo, di bakanti aluti, di paraangan nyo. Apay ngay, adiyo mulaan, tapno adaapitan nyo. Sana ka nalang agmula nana. Saan mo ta dumakkel ti mulak? Sana kas kada kayo nga itugtog kalyulaan kat pagamuan tagtubo ko nagbungan. Isa swerte kayo no maipapan iti panagmula, nana. Nagadumot gayam tinaburas yun, nana Kandra. Mga laaklangan iti sidaan mi pa'y ngaging gayon bigat. Ha? Agalak pa'y gayam iti karabasa ken tabungaw, nana. Tanay, nagadumot gayam. Kwa? Adumot tanda iti tarong kan kamatis ken nadapay karabasa ken tabungaw. Agasam mo daytoy. Mabayag mo't ni abastume Ayun mabayag at alaga da ita nga abastuyo. Ikanak man nga rin iti supot yun, nana. Ha? Awan supot mo nga inalam. Awan nga rin, nana. Isang ikandak man. Complete man yun, nana. Ay na, kaslaakla na paano nagpalingki no kastulaan. Grabe mo't dayjay adumawat.
Imbes nga adaw ti mapan ko ila ko ijay ilay ngem naksayanan ta dinawat laeng di agdadawat a kaaroba. San abale, taado pa'y tinabati lakay. Saan laanam na minsan ang nagdadawat dayjay atom? Iso ajak imas asidag itay ang mga no makangag kanyak. Baybay amon, san abale, kasaan tayo mo't amasapsaparan asidaan dagiti bunga dagiti natengko. Unangam jak kayat ti ugali dayjay atom. Mabalin no maminsan lang nga dumawat. Ngem no kanayon matan ay ket agbain kumameten Angam saan mat? Taawan mat babain na. Umayto man dumawatan. Si kamot laang tinangibaga nga awan babain na. Iso adi mo nga rod mauray nga agbain day di a tao. Gapo takit kitaan dagiti karuba ken kabaranggayan mi nga adu ti panagbungbunga dagiti mula ni Nanang ket daytalang metta nagdawdawat ti kukuan dagiti sadot ket gaputan na singpot met ken lalaing agparanod ni Nanang padawat latamo ta padawat isa maluksaw ni tatang no daduma tasan apulos nga agkadkad ni Nanang no dayta addati umay dumawat iti bunga dagiti mula ni Nanang ket iti na minsan pay. Nana, nagmayat mo ti bunga dagiti pinyayaw. Nagdadakkel pa'y. Damo nga min abunga da, iso adadakkel da. Nagmayat da nga dakit kita, Nana. Kun adapay nakita ka may saan na loom. Nagdakkel na loom, Nana. Diyo siguro nakita day jay, iso adiyo pa'y pinoros. Kastaya, ay hinaktuman nga rod purusen no madamdama. Dawatak lang, Nana. Ha? Sigurado magustuhan ni bakit ko day jay no makita na. Paborito na nga mintipin niya. Kwa. Di mi pa inaraman ang tibunga dagiti mulak apin niya. Sana balay, taado pa'y ti samarsaro no ang maloom, Nana. Adomot apon ti pinya jay mulayaw. Ha? Sige, Nana. Dawato kong day jay. Siya kung ti mapanmang paros. Tama nga numasitan kayo. Si itan nga minti bulong day jay pinya. Nagalasin nga ugali ti dumawat ti kasta. Saan tayo pa'y anaramraman anje bunga ti mulam apinyangem. Isuki din ti nakakaadangay mon una anapan ng puraos ijay na loom. Ala, baybay amon. Anyang arod nga ikat isumot ti imo na nakakita ijay na loom abunga ti pinya. Makapaluksaw ti kasta nga aramid ti tao. Kat si kamay, baybay amlatan. Madingamin ti agim imot, lakay. Wen, maday, nga agpaisaw ti agim imot. Ngem, no dagiti tattao, analaing nga aglamot laeng, kendi daammo ti agmula ti padpadawatam, awan sirsirbina. San abale, taado ti bunga dagiti pinya nga agsasaro no amaloom. Maramanan tayon tuumutlaang dagiti bunga da. Nay, nanakandra. Apa nga para-paraspas kayo mo tan dito bakante alote may? Ay, dalusak da ito'y barok. Apay, Nana. Saan mo ta nakaraman ti lote yun dito? Adayo ijay lote yaw. Wen, amok nga dayo ijay lote may. Ngam dalusak laang dito'y tagmula iti agduduma amabalin apakairanudan. Agmula kayo dito, Nana? Wen tapno saan kayon nga agdadawat. May mayat matlaang no addamula iti paraangan nyo. Nay, nagmayatan ngayon no kasta, Nana. Nagmayat ti pa nagmulmula yo kahit tanabunga. Isa at tulungan kayo lang ni agdalaws. Tada kayo man nagpaiso ti agmula, nanakandra. Apa na pa niyo imulaan di paraangan damang tom, Nanang? Tapno saanan nga may agdadawat. Unangam nalabas mo ten dayjay ta imulaan niyo kit din. Agasam nga ti panugyaw. Insurok laang. Anya ti ammom, ang mga no gumagat tumutan nga agmula.
no makita na nga agbunga dagiti inmulak iti paraangan da. Insurok laeng. Ay, unay kayon. Naimbagtasan ang negatibo ni Mang Tom iti naramid yo. Apay kumaan negatibo o ka nasaya at mo'y naramid ko. Nasayat nga agpaiso, ngam agduduma ti pan nakaawat ti tao, nanang. At dadagiti makaawat iti pinsaryo. Ngam addamot dagiti mabainan kat maluksaw da. Baybay am dagiti kakas di akita ti tattao. Tinapatag kat saan ang nakaungot ni Tom. Kakakandra, nagmayat mo ti bunga dagiti mulam. Ay agyaman na, kakabasya. Dumawat akman iti bunga day pariyam. Ken mangala akmeten iti bulong na. Ha? Nasustansya si daun day takat. Sana balay ta adumot ti bunga na, kaka. Iso dumawat akman. Ay wala kaka, magalakalatan. Ay na, agyaman akunay, kaka. Nagswerte ka talagang agmulmula. Uray ka na yun nga may dumaawat kat saan pulos amay ibus ti bunga dagiti mulam. Nagagat da nga raw nga agbunga. Saan pulos amaw awanan tinateng iti paraangan yaw. Diyak ngamin agsarsardeng nga agmulmula. Iso nga da kasukat dagiti nataengan ken marsaa ken amula. Nagkagat ka talaga. Ay dumawatak man pa'y gayam dita bunga ti marunggay maw. Ay nagadunay. Ay nagimasinday ta si daan ta preskaw. Kompleto ka itinateng diti paraangan maw, kaka. Dayjay manen abasya ti imay nagdawat, di laagbain mat dayjay abakbakitan. Shh, tangiwat mo. Abangan no adda ti makangagken ka. Talaga may awan babain dayjay abakbakitan, di oray man adda makangag ket idanon dakeng kuana ti sasawag. Saan sa laengan anamin 5 nga imay nagdadawat ditaw. Sabagay, aduda nga agdadawat saan laengan ni Basya. Sumardeng ka nga rudan. Saan anasaya at no adda ti makaapam gapo iti sa asawam. Saan abalay ta adumot ti panagbumbunga dagiti mulak. Ammo da ti agdawat ngem di damet ammo ti agmula. Makapaluksaw nga aramid ti tao. Husto nga rudan, lakay. Isardeng mo man langin ti agmula-mula dita, tapno awan meten ti tangtangaden da adaw-dawatan. Saan ababalin ah? Amo mo tadyak ka ba ilanday ta? Tagmula laangan tayan ti ragsakaw. Kay kayat ko pa'y tagmulmula dita ngem ti mapanagpaspasyar. Wan ngem gangganasen meten dagiti agdadawat ti umay mangdaw-dawat kadagiti bunga ti mulam. Kayat mo nga ron ti kasta. Baybay amon, san abaali, ta saan tayo umot ang maibusan? Nanang, aglos tayo man tayo agpasyar. Kakaiso na alak di bonus ko itatawan. Anya, ay pagpasyaran tayo kuma. Da kayo timang ibaga no sa dino ti kayo tiyo pagpasyaran. Ay na, awan mo ti mapanunot ko ang mabalin tayo pagpasyaran. Mapantayo jay Boracay, kayo tiyo? Baybay manan. Asidag tayo lang arudan iti baybay, mapantayo pa ijay Boracay. Da kayo nga ro timang ibaga no sa dino ti kayo tiyo. Mabalin mo't mapantayo di bagyo, tawan baybay jay. Ay na, saanon? Ni, api nga eh. Mabaybayan laang dagiti mulak. Iso ada kayo laangan kanitatang mo ti mapanagpasyar no kayat mo. Sandamot siguro ang malaylay no panawan tayo iti oras magmamunulang daw. Bueno, ibili nyo kininsan Jane. Tami na sibsibugan, bayat ngawan tayo. Saan nga rod ama balin? Da kayo latan kanitatang mo ti agluwas sa mapanagpasyar. Taagbati aklaang. Anya nga ay, nalukoy mo ka din ni Nanang Mau. San nga rod, tatang? Alangan mo't nga ibati ta ni Nanang Mau ta mapantalaeng agpaspasyar. Daytang nga rod ka, tatang. Iso saan man langan?
Adik nga men ni nanang mong agmula, iso adayjay, kay kayat na abambantayan dagiti mula na ngem ti mapan agpasyar. Kasapulan na kumamot dayta, ngam anyangarod nga eh. Saan mo't amabalin na pilitin tayo ni nanang, no? Talaga di na kayat. Anya nga rod ngay, saan tayawn apatuluyan ti mapan agpasyar? Saanan tatang? Tama di mo tirik na kasanto yung isurot ni nanang. Naimbag nga oras yaw, Nana Kandra. Nay, Tom, si kamot gayam barok. Kasla ang muklatan ti gagaram Ha? O may kakadima ng dumawat iti bunga dagiti natengkaw. Ay, saan Nana? O may kulang ibaga, nagbungan dagiti na panyuin mula di bakante alote may. Ha, kastaya. Ay imayatan ano nagbunga dagayam ay. Tapno adamot ton tinatangan nyo asidaan nyo. Kat saan kamutan nga umay agdaw-dawat. Wen nga rod Nana. Nagmayat akit kitain. Iso akay kayat kumutan nga asikaswain. Mayat gayam tadda mulay ti paraangan na. Ayun mayat launay barok. Agyaman nakiti pa nang isuro yung kanyak Nana. Iso ninayunak dagiti mulay di paraangan may. Nagmayatan no kasta. Agbalinak mo tan nga adik akas kada kayong agmula. Mayat launay no kasta barok. Kamayatan day ta apagadikan. Taadda ti pakairanudan. Iso lagayam anabayagan asaan nga imay dimmaw dawat nitom itinatang. Ta irugi namot gayaman ti agburas iti imulam ijay paraangan da. Mayata nakasuro lakay. Ngem di mon ulitan ti kasjang inaramid mo iti sabali a tao. Tamangan no sabali ti pangipapananda ket sikapay ti dakas. Awan mo't ti madi apinsar ko. Kaya't kulaang mo't nga isuro ida. Wen angem kasanon no saan da ka amawatan. Isu adi mon ulitan da jay. Depende Dumngeg ka man kanyak kandra. Ay na, awan dakas iti tumulong ken mangisuro. No tagidaksen dati aramidag, ada kadakwadan dayta. Kakakandra, naglawa mo niya nagmulaham iti kamutay. Awan, kakayat ko analawa mo ti pagugutan iti kamute. Ken kayat kumutan nga ada ti makali abagasda. Naglalang tungarod ti ugot dagijay kamutay. Iso dumawat akman. Ha? Ay mas dayja si daan. Kanya agbagas akamutay maagkali akmutan. Tapno adda meriendaan mi amailing ta akamutay. Ay katawan day talagayam. Awan parikot iti dayta. Ay na, agyaman unay kakakandra. Naparabor kalaunay. Sa apay la kumata nakarkaarupay alumang tao kun umado ti bunga dagiti mulam. Tapno adupay ti mapadawa atam. Ha? Sige man, tayo nakagugot iti kamuti asidaan may. Kun mangkali akmutin iti bagas ti kamutay. Nagadaw ti maparagsak ni nanang no daytay agdadawat dayti bunga dagiti mula na mangbianaw. Adumet dagiti na isuro ng agmula kat may saditan ni Mang Tom. Permit ay ayat na ide napadasan nan tinagapit. Iso nagbalindamutan ang nasingad kininanang ta agpadadan iti pagasman. Kabayatan na sanlatta maminsan, mamidwa, wenno mamitlo ni Nana Basya ang umayagdawat iti bunga dagiti mula ni nanang. Iso akastuya inti inaramid tinak mangbianaw. Ay na, kaka. Agyaman aklauna dito bunga ti tabungaw Naganuspay da itaw iso naimas mo't nga raw dadengdengan. Wen naimas talaga dayta. Naimbag nga rod ta dapay na bate. Tatalo ti nagsasaruno itay nga imay dimbawat iti bunga na. Kastaya. Para kanya nga rod talaga da itaw. Wen nga rod. Nay, nagmamayat ti bunga dagidya ukramaw. Kamay mayatan na launay apurusan. Launay
Ay dumawatak man nga ron iti itunaw. Naimas dayta nga isawsaw iti bugoong kat ken kalamansay no maitunaw. Sige laang kaka. Ingka magpurusan no kayat mo ti agsida iti tinuno nga okra. Nanang, intay ka no balay dama ng Agnes. Apay aya, anya ti kuon tayo ijay. Naggraduar dyan may kadwa nga po kayo iti grade 6. Iso nagpartida ka no iti pagsasangwan tayo. Mapan kayo latan. Nay, di ko na asan kaya sumurot, nanang? Adala ang papanak. Papanan nyo kami na ya. Basta, adda papanak. Di ko na na napatpatag pati papanan nyo. Ngayon ti papan nyo balay dama ng Agnes. Ang mga no sa pulon na kayo dagiti apo kayo balay da. San abalay tamapanak tumutla ang intun malam. Di tayo pa lang amin mapanita, tapno gigiddan tayo. Mapanak tumutla ang intun malmalam. Day tati ibagam kanimanang mong Agnes. Ayan ni nanang mungay, kunakman no intayon ijay ayan damanang mga Agnes. Inton malam ka na sumurot, tatang. Apay nga inton malumpay laeng. Jakman mat amokin ni nanang, ah? Ayan na nga min aya. Aday di kusina itay. Anya ti kukuan na di kusina. Awan mait. Ay sige man, tasyak man lang ti mapan iti ayan na ta ayabak. Owan, tatang. Tabarang no da kayo ti makalukoy ken kwa na. Ayan na dayjayan. Dito'y lang tinangidiswak iti dayjay kaut. Adday tamat gayam. Bakay, anya pa yung ti kukuam di daw. Intayo na. Imbagak beten ka ni Bilay, nga inton malam asumuro tak ijayan da Agnes. Aguri ka man. Apay day ta igam mo agabyawn. Usarat man, Pangusaram, katamo mo ti usar ti gabyawn. pagmulaam manin aya. Di ka lang makatal namutan. Nagado ti aldaw ang mabalin mo a pagmulaan. Agam iranampay laang met ita ta agradwar jay apo ko ta. May mayatan no jak itantanday to, tapno maisuro da nga agbyag. Asinaw? Dagiti di da mo ti agbyag no saan da nga agdadawat. Paras pasat pa'y dagiti atidog ka nagrarabber arot dito. Naglawa bakan ti adaga, ngamruot matlaang ti dumakdakkel. Sayang laang no saan amamulaan iti pakairanudan. Nay, anyat kwa umon kakakandra. Nay, kaka, ada ka mat gayam dita. Saan mo alo ti daytaw ngam apay ngay adaldalusam. Sayang ngamin no saan amamulaan, sapay naglawa. Iso adalusak laangan, tamulaak, paraken ka. Anya? May mayat matlaang no adamula iti dagam. Tapno saan kang agdadawat latan akanayon, kaka. Na, nagbastos kamutan kakakandra. Insultun na kaday. Hindi, ay saan akas ta kaka? Di ka pa'y agyaman ta imulaan kan. Tapno saan ka nga agnanayon nga agdadawat itimula ti sabale. No umay ka na agmula dito yung bakante adagak, pumanaw kan. Ta saan ka mo't kaimbaon nga umay agmula dito. Nay, apay, dakas ayati agmula para ken ka. Dakas, ti panang insultom kanyak. Adaken ka no insulto para ken ka ti panagmulak ditoy. Ngam para kanya, kayat kalaang atulungan. Pumanaw kaan. Diyak ka sa pulan ti tulong mau. Di mo pa'y ibaga adi mo kaya tiyagpadawat ka dagiti mulam. Sana kastoy nga insultun nakit dain. Di oray man dya akong dumaw dawat apulos iti bunga dagiti mulam. No day tala mang insulto mo ti pagalistuam nga aramidan kanyak. Ala, pumanaw kan di taoy. Taamangan no si ka ti magabyon ka o kandra. Ha? Nanabasa, apay pagsasawa mo ni Nana Kandra. Kat no naglaing amang insulto, tao may kit di ka no agdalaws kan agmula dito'y lutek. Agasam ngay day taapan ang insulto na kanyak.
Siguro, agdadawat kayo nga minan niya, nana. Pudno adumaw dawatak. Ngam awan ti karbungan na amang insulto kanyak. Saan na kayo ngayon insultuan ni Nana Kandra? Isursuro na kayo lang nga aggagat ni agmula. Tapno saan ni agnanayin ni agdadawat kayo latan. Wen kaka, kasta ti pinsar ko. Ay, nagpadaan yawn. Di mo man isakit na ita akandra. Tama nga no di kan papagnaan iti paraangan ko no lumabas ka. Di saan lang. Nagadapagnaan. Di maamuti maisura ba kahit? Kaya't mo kitindag dadawat latan nga aging kahit itong palbiag mo. Na, bastos ka ah. Hagpay sumait. Ni Nana Kandra lang araw din ti mangisursuro kada kayo. Da kayo pa'y tadaganas ng agloksaw. Kasta ti galad ti bakit akul na akasken ka, nanaba siya. Just ka. Adda dagiti makaapa ni nanang asanda amaawatan tiwagas na mangisuro kadakwada. Tapa nagriknada ket ininsultuen na kano ida. Adamot dagiti kasken ni Mang Tom positibo iti panangisuro ni nanang. Ket ni Mang Tom ti kasitgan kini nanang ken kanayon ang mangisakit kan kuana no daytay adda ti makarikyar na gapo iti mula. Nasaya at tinak, ngam ugali na talagan amapan, mulmulaan ti san na alote ako kwa dagiti agdadawat nga oray no apapanda. San apulos ama anawa nga oray adadagiti karikyar na. Anya nga ta ti kasayaatan nga aramidon may tapno may katan ni nanang tikastang ugali na kat sardengan meten rikrikyaren dagiti sana makaawat. San nga ikaskaso ni nanang ida, ngem da kami matimasyan kan kuana no daytay pagsasawanda. Dinggag man ti kapanunutam mang bianong, toy pagayam mo, Bilay. Nagmayat ti pinsar dayta inam pagayam Bilay ta panangisuro ti kasta wagas na. Tilang parikot ket agduduma ti pagawatan wenno kapanunutan ti tunggal maysa. Isu asan mata maliklikan nga adda karikyar na. Yan tangay saan nyo amalakdan ti panagmula na iti daga ti akin daga. Yunay-unay yung arod kan kuana sakbay ko mga aramiden na dayta. Mabalin namat nga ipakada nga umuna, tapno saan mat mainsulto ti akin daga. Ta saan tayo kat nga rod nga agpapaday ti kapanunutan, no pa'y mayat ti pinsar na. That's right. Dayta nga minen tayan ti ragsak na. Iso asan nyo basta-basta mapasardeng dayta. May sa pagulidanan ti kinagaget dayta inam Bilay. Ipatag ti Biblia ti kinagagat. Tunggal tao, mangan kumakan uminom, kan makita na ang makagungguna dagiti amin nagbanugan na. Daytat sagot ti Diyos. Irekomendar ti Biblia ti panang tagiragsak iti bunga ti nagbanugan ti maysa. Daytoy ipasimudag na kadatayo ti umiso panang matmat iti kinagagayt. Kamaw dyanan na, maadaw iti nasanto na kasuratan, saan akamaten ti sadot ti anupan na, ngem ti kinagagayt, ti napatag agamang ti maysa tao. Alright. Hala, kastan papagayam, aging gangay ti sumarunon tumanan nga, intay panaglalanglang, kat sapel ako mata, nakaibati kamanan iting kay pagan ninawan. Dito'y palang programa tayo, Laughing Liors Biyanang. Isagsagot ka na kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos ti agnina kada kayo, amen. Bye-bye! Thank you so much, kadrama! Kung gusto nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!